Suksmaning manah atur titiang majeng ring dané pangenter acara antuk galah sané kapaica ring sikian titiang. Majeng ring dané pinandita sané sampun maraga suci sané suwakti titiang. Majeng ring dané tim panuréksa sareng sami sané muspikayang titiang. Ida dané para pamilet, wimbakara rahina mangkin puniki sané taler wangiang titiang. Tur ida dané sareng sami, para angga sané sampun sida nyodia ring galah mangkin puniki, lanang wadu, agung alit sané wangiang titiang tur tresna titiang. Rasa angayu bagia ring kawéntenan linggih Ida Hyang Widhi Wasa. Riantukan sangkaning sih Ida, iraga sareng sami sida makumpul ring genah puniki. Ngamiletin parikrama Bulan Bahasa sané kaping lima warsa 2023 puniki. Sané ngambil bantang inggih punika Segara Kertih Campuhan Urip Sarwa Prani. Punika taler ring galah mangkin puniki. Sadurungé punika titiang nunas agung pangampura. Menawita ring sajeroning titiang mapidarta malih jebos wénten basa basita titiang sané nénten ngenggah ring arsa malédang kasamayang. Ngiring Ida dané sareng sami, iraga nénten surut-surut katurang pangrastiti ring pramukawi. Mugi napi dados pangaptin iraga sareng sami sida ngamolihang karahayuan karahajengan. Malarapan antuk panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Ratu Ida dané sareng sinamian sané wangiang titiang. Lugrayang titiang nyinahang angga. Wastan titiang I Komang Alit Ardana. Ring tepeng mangkin puniki, ring wimbakara titiang jagi ngaturang pidarta sané mamurda. Inggih punika, utsaha ngupayu kaasrian segara. Napi mawinan titiang ngambil mamurda sakadi punika, Ida dané? Riantukan segara punika genah toya lan merta sané wénten ring kauripan puniki anggén iraga urip. Yén sampun sakadi punika, Ida dané, napiké iraga jagi kantun duratmaka ngusak-asik kawéntenan segara punika? Yéning iraga setata nénten pratiasa indik kawéntenan palemahan iraga, silih sinunggilnyané segara, pastika iraga sareng sami nénten ngemabuin sané mawastu karahayuan. Maosang indik palemahan punika taler silih sinunggilnyané segara. Papahannyané punika wénten ring kawéntenan pangajah-ajah iraga ring agama Hindu. Inggih punika Tri Hita Karana. Tri Hita Karana punika mapiteges tetiga ngardi iraga rahayu lan bahagia. Inggih punika widang parahyangan, widang palemahan, lan widang pawongan. Ring widang parhyangan, iraga sareng sami sampun setata ngamargiang upacara upakara pakelem ring telenging segara. Subakti ring linggih Ida Hyang Widhi Wasa. Ring widang palemahan, Iraga setata ngamargiang ngresik lan tetanduran ring penepi sirih. Ring widang pawongan, para menékané sampun setata sagalah sagilik salondong sabayantaka. Punika taler sareng asah asih asuh pasumitrannyané sareng sami. Punika taler kawéntenan pawarah-warah saking guru wisésa iraga. Nénten meled-meled guru wisésa iraga ngicénin pawarah-warah ring iraga mangdané iraga setata ngupapira, ngupahayu kawéntenan palemahan iraga utawi segara puniki. Yéning iraga nénten ngupapira utawi ngupahayu kawéntenan segara puniki, pastika maduang bencana puara usak jagaté puniki. Yéning iraga sida ngamargiang ngupapira lan ngupapayu kawéntenan segara puniki, pastika kasukertan jagat lan kerté punika sida kapangguh. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring kawéntenan jagat iraga puniki, inggih punika Pulo Bali. Sampun kaloktah ring jagaté ring nyantos ring dura negara. Napi mawinan Pulo Bali kaloktah, Ida dané? Riantukan sangkaning kawéntenan budaya Baliné sané kadasar antuk sektor pariwisata budaya. Akéh para wisatawané rauh ka Bali. Akéh turis-turisé rauh ka Bali. Punika taler Ida dané. Indik kawéntenan Pulo Bali sampun taler kaparinama sakadi napi sané kauningin olih Ida dané sareng sami. Inggih punika, Pulo Bali kaparinama Pulo Seribu Pura, Pulo Déwata, Pulo Sorga. Napi mawinan sakadi punika Ida dané kaparinama? Riantukan kawéntenan jagat Bali iraga puniki, Pulo Bali puniki, ajeg lan asri kawéntenan jagat Pulo Bali iraga. Nika mawinan Ida dané sareng sami. Titiang nénten meled-meled ngiringin Ida dané, ngiring iraga ngastriang kawéntenan Pulo Bali puniki. Silih sinunggilipun inggih punika segara puniki. Akéh palemahan raga taler kaloktah ring jagaté. Silih sinunggilnyané segara. Minakadi sekada, Segara Kuta, Segara Legiah, Seminyak, Jimbaran, Uluwatu, Pandawa, Melasti, Lebih, Lovina, lan lianan. Nika mawinan Ratu Ida dané sareng sami. Yén sampun sakadi asapunika, pastika janten iraga sareng sami ngiring masikian. Mangda asri kawéntenan punika, mangda sida ngakéhan turis-turis sané rauh ka jagat Bali puniki, ka Pulo Bali puniki. Yén sampun turis-turis akéh rauh ka Bali, pastika perekonomian masyarakaté, ikraman iraga sayan-sayan nincap. Yén sampun perekonomian kraman iraga nincap, pastika ring kauripan puniki iraga ngamecikang. Punika taler patut iraga ngamargiang tata cara mangdané setata asri kawéntenan jagat iraga Pulo Bali puniki. Inggih punika pertama, ngiring ampunang ngutang lelu ngawag-ngawag. Ring genah soang-soang, ring tukad-tukadé, ring segarané. Sané pikalih, ngenahin genah-genah lelu ring genah-genah pariwisata sané wénten. Sané kaping tiga, ngiring iraga ngaryanin pawarah-warah Ring iraga ring pariwisatanyane mangdane nenten ngutang leluu ring genah sane nenten kapatutin. Sane kaping empat, ngeninin indik ngaryanin pamidana ring iraga ring pariwisata sane ngutang leluu nenten ring genah sane kacumawisan tur patut. Sane kaping untat inggih punika sane kaping lima, ngiring iraga setata ngamargiang reklamasi pante puniki. Sakadi sane sampun kamargiang olih Guru Wisesa iraga, inggih punika nandur ring hutan bako Tahura Taman Hutan Raya Ngurah Rai, Denpasar. Majalaran antuk punika, Ida Dane. Riantukan kawentenan mangkin aab jagat iraga, inggih punika sayan-sayan nyemerin akeh leluu, napi malih leluu plastik sane nyemerin kawentenan palemahan iraga, nyemerin kawentenan segara iraga. Malarapan antuk punika, Palungguh Murdaning Jagat Bali inggih punika Bapak Gubernur Bali, ngametuang Pergub utawi Peraturan Gubernur Nomor 18 Tahun 2018, sane mapaiketan ring kawentenan visi lan misi Bapak Gubernur Bali inggih punika Pak Wayan Koster, mapiteges pembatasan penimbunan sampah plastik sekali pakai. Punika taler murdaning jagat Badung, Bapak Bupati Badung, ngametuang Perbup, Peraturan Bupati Nomor 47 Tahun 2018, mapiteges indik kawentenan pengurangan penggunaan sampah plastik. Mapaiketan taler ring kawentenan pamargi Perbup puniki, Peraturan Bupati puniki, taler kabentuk Gerakan Penanggulangan Anti Sampah Plastik sane mawastu GELATIK. Punika taler kabentuk sane mawastu GOTEK, Gojek Sampah Plastik, lan kabentuk sane mawastu BATIK, Badung Anti Sampah Plastik. Napi mawinan Bapak Bupati lan Bapak Gubernur ngametuang indik kawentenan Perda lan Pergub punika? Riantukan jagat iraga sampun kacemarin olih sampah plastik. Punika taler wenten silih sinunggil penelitian saking Universitas Hasanuddin, inggih punika ngamargiang penelitian ring Pasar Pautare, Makassar. Irika kabaos Indonesia penyumbang sampah plastik terbesar nomor 2 di dunia. Punika taler Ida Dane, ulang-ulang ring segara, ring basangipun madaging plastik. Nika mawinan titiang nenten melet-melet mapinunas majeng Ida Dane sareng sami, ngiring iraga masikian. Ngupapira ngupahayu kawentenan segara puniki, mangda sida jagate sane santi lan jagat dita kapangguh. Nawangan titiang Ida Dane, titiang nenten manah nasikin segara. Punika taler titiang nenten manah nangiang Ida Dane titiang sane sampun matangi. Wantah titiang mapangeling ring Ida Dane sareng sami, mangdane iraga setata eling kawentenan ngupahayu segarane puniki. Mangda sukerta punika sida kapangguh iraga sareng sami. Inggih, apunika sida atur titiang ring galah becik puniki. Dumugi wenten pikenohnyane. Panguntat atur cutetang titiang. Ida dane sareng sami ngiring iraga ngardi jagat puniki antuk malarapan antuk ngamargiang upapira jagat puniki. Maka wasana atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma. Sareng Krisna. Durung titiang atur matur. Pangayubagia katur ring linggih Ida. Duaning Sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami ngabangun.